Ndoni yamanzi wena ngifuna ukukuqulela amagugu wena owangilinda emlanjeni nangesikhathi mafika izolo emthola owakhe wena walinda walindela mina ngani ngoba ngikutshelile ukuthi uligugu kimi ndoni yamanzi let get on hold on each other let unite and breathe one air let I be you and you be I let us be bonded with strong chains of love chains which will never be broken Ndoni yamanzi let's make the true love Ndoni yamanzi mina ngifuna ukukuqulela amagugu wena owangilinda emlanjeni nangesikhathi mafika izolo emtholo wakho mina nganyanya ukuvela ngedwa yingakho ngifuna ukubabiza bonke ngithi abaphelele bazongibonisa lena ngelozi enobuhle iphelele baphelele ngiguqa ngedolo ngivuma ngokuphelele lapho umfula ugobhoza inyoni zintshiliza ilanga nendalo namazulu ebukile ngobe ngisho ngikucela ndoni yamanzi from the ground and from the crowd you were the one I've seen at first it was your nature of beauty I've seen at first your smile took me as if you blow me kisses and in peace I accepted my heart felt peace love respect humanity, humility, and humbleness. That's what made my feelings to race over to give more love deep from my heart as it was pounding to its last limits, such that uncontrollably I ended asking for your love because my soul, my heart, and every single piece of me is thirsty, thirsty for your love. Bheka namhlanje ngobe ngilalele lona phela ijaji lingigweba ngadilika jele lingigweba ngadzilika litshe lemdzimba ngimshiya umama nobaba ngiboshwa ngiboshwa enhliziyweni yakho njengoba ngikunika konke konke enginako ngisho nothando lwami bheka kobe kwehla inyembezi zihohloka kuyobe kuzenjabulo njengoba inhliziyo yami ithola ukujabulo ngekhaya elisha enyakulo elenjabulo ngakho-ke asambe thando lwami themba lami endleleni yekuphila ngebucotfo kwethembana luthando luyohlala lukhona ndoni yamanzi thank you Dr ngizakuvusela ababukeli emakhaya labangibukele njenganyalo. Mm -hmm. Lona ngumncedisi igama lekudala umncedisi phinda kunene wasenzaweni yasenhlangano enyamane. Okay. La ngisuka khona. So atiwa ke ngamncedi the poet. Okay. Oh mncedi the poet ususela egameni lakho noma? Yes ngisusela egameni lami. Okay. Yes. So ufika kanjani ke kubeni ngisonkondlo mncedi? Kuba ngisonkondlo yinto ngisho ukuthi into mhlampe lengadalwa nayo yes bekuyinto lengingayithandi okay. i-poetry but nangise primary bebayaye bangendise bothishela ngibalekela but kwafika isikhathi lapho khona ngifika e-high school ngathi nangibabona labanye bayenda khona le nto lebengiyiva la ngekhathi kimi ukuthi ngazi ukuthi nami ngingayenda ithi uhlelele yes into la kanjalo ngagcine-ke nami sengicalile kubhala okay yes because before bengingabhali bengisho into levele ibhalwe ngilomunye umuntu oh ngilomunye umuntu yes. okay so nako ke soyabhala uyasho ukuthi uqale high school kuyithatha serious poetry uyabhala what happened after you writing ukuze batobona nalabanye ukuthi hawu kade mncedi uyi-poet eh, lokwenteka ukuthi bantfu ngathi nangicala ngihamba solo cause before angisho besenta as a group okay kwaba khona bantfu labangikhuthatako bangitshelako ukuthi hayi bayayithanda le nto lengiyendako beva ngazi ukuthi ikhona angichubeke ngibhale mm eh bayithanda ke ipoem yami ekuqala lengayibhala was in 2013 okay yes be beku beyithi wajika nyamani bekutovulwa ke a water project le enzaweni mm. lengakhona ukuthi siyiperforme in front of the late PM Dr. Sibusiso Barnabas Dlamini. Mhm. So uyaphefoma lapha kunebantu labadzala nalabanganga kubukwe wena. Yes, konke basemphakathi konke. Yes. Wativa unjani nje after your first performance? Uh, angeke ngikwati ukuchaza le feeling but nje Eh weva ngathi kunento leyentekile. Ya ngeva ngazuthi khona i-relief leyentekile nje. Yes. Okay, so what inspires ama writings akho ke Mncedi since uthi so yadibhalela awusabuki into lebhalwe ngilomunye umuntu? Oh, mina ngi-inspirishwa tintfo letendakalako kuthi ngabe nakwenteka kanjena ngabe, cause I'm a gospel poet, kuthi ngabe Nice. uNkulunkulu othini nakwenteka leto tintfo letendakalako, then bese ke ngiyakhona kubhala nangibuka intfo yenteka. Bese ngiyarelate sometimes using the scripture ukuthi ngabe nakwenteka kanje lo mdzala yena uthini. Okay. So far khona yini labasitakalako Mncedi ngepoetry yakho? Yeah, there are a lot because ema i-feedback engiyayithola most of the time noma ngabe ngiphuma kuyoperforma, noma ngabe someone was watching my video ka-YouTube noma ka-Facebook, baningi lababuyako banginikede i-feedback, noma ngabe ngingabona kude mhlampe ema-comments, ema-likes, but kuthi nasekwenteka ngihlangana nalo muntu mhlampe somewhere, bese uyangitshela ukuthi no, inkondlo yakho lethu yathi yangithinza, but akazange asho lutho le ku-social media. Okay. So yini lekumotivate ukuthi uchubeke? Labanye baya like, labanye, I know ukuthi labanye bantfu baya nababhalile babhala info ingcenye letakulimata. So wena yini lekwenta ukuthi each and every day nawuvuka usho ukuthi, "You know what, I will not stop being Mncedi the poet"? I can say the people around me ngibo labangimotivate kakhulu, bangani bami. Noma ngabe kuhle kwenteka ngive ngazuthi ayi, ngifila ngathi ngingayekela, but they are always there for me ka poetry, and my family ngiyo kakhulu nayo lengimotivatako, bayangisupporta kulolu hambo lwetinkondlo, ngibo labangenta ukuthi ngachubeka noma ngabe ngiva ngazuthi emandla ayaphela, but they are always there. Okay. Speaking to ke bantfu laba labafuna ukukubuka as Mncedi the poet, bafunze ku yini lo ngayicela kibo in terms of support? Oh, lengakucela ukuthi bangangi-invite kuma-events abo. Yes, kukhona mhlampe labengeke bakhone kungi-invite noma lawa ngeke babe nawo ama-events, but bangangisupporta ngekuthi nje whenever I post, maybe on Facebook or on YouTube, they share the links, they watch the videos, lokho cause kutangimotivate nami ngitafila ukuthi ah, vele bakhona labalandzela le ndvo lengiyentako, shothi le ndvo lengiyentako iyaphila, cause i-support akudingi ukuthi uze unginikete imali yini, uyabona, lokuthi nje ubukele waletha nale feedback, loko kuyi-motivation kimi. No. Somandla, yakho mikhulu, iyamangalisa yakho, iyababadeka. Somandla, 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 luthando lwakho lukhula lulinganiswa, ufanele ukudvunyiswa, hayi wena wekuphakanyiswa, mthathe ube nekupheleliswa. Lalela, nasekuguleni utawuphiliswa, nasendlaleni utawusuthiswa, ekweseleni kwakho utawukweneliswa, ngani nasebumatimeni bemithwalo yakho utawuthwaliswa, nasebumnyameni yakho itawukhanyiswa, nalapho tibhodla takho titawuthuliswa, nasekubhujisweni wena hhayi awunakubhujiswa, nasenjabulweni utawunethetekiswa. Lalela mhlobo wami, lamuhla noma kunje utawuphumeleliswa. Simakadze, imisebenzi yakho iyangithobisa, impela mine iyangimangalisa, ngani nawenta uyacophelisisa, noma ngiludlwaphu wena uyangigcokisa, ngithatha lesikhathi ngiyakudvumisa, netidalwa telizulu tiyahalalisa. Hayi bo, kude yini lo ngangibongisa? Phela mina ungendele umusa, lapho ngikhala yena wangithulisa, tami tami watesula wangethembisa, nalesi ngitasendlulisa. Bukani he, Ngibukeni ngimile uyangimanzatelisa. Ungatibambeleli mhlobo wami, masinyane utawugocotwa wena nje wota kuye utawulondvolotwa kulo mhlaba lohlabako noma sibotfotwa asibotfoki ingani nge-akhe siyakhutsatwa nguye lo nkulunkulu lofanele kukhontwa nawudzangene emoyeni yena wegudlutwa ngiyakutshela timo kuye tiyafohlotwa nangibuka nangibuka emuva tiyaciphitela ngani ngimbonile kule yami angenelela ngimbonile yami ayigucula kungako ungiva ngicula kuwena uta utinikela kuye uyatidzalula weta kuye udiva ulula kona le ndlela ayikho lula elubishini lwempilo phela yena uyakutakulula indlela uyenta ibe lula lalela sihlobo sami ungusimakadze lonemandla kungako simbita somandla wena nje faka emandla ngiyathi sewutamile emahlandla sewuphelelwe nangumdlandla tama futhi utokupha emandla ungibona nje ngiwo lamandla tiphi tinceku tibatshele ngalamandla ngoba ungusomandla ncedi the poet thank you So sibalandzeli bakho mncedi usithembisani lo mnyaka? Kulo mnyaka eh ngifuna nje ukukhipha ema tracks lambalwa not an album. Okay. Yes. Nje before Good Friday ngifise ukuthi ngikhiphe two wetinkondlo. Lenye ithi bona bobabili lekhuluma ke about my parents. Okay. I-personal ke yona. Then ke kunalethi angifanelwanga lekhuluma ke ngokuthi angilideserve lithando laNkulunkulu. Okay. Yes, letinto letingenta ngalideserve lithando laNkulunkulu. Okay. But yena usithanda noma kunjalo. Yes. Okay. So ngiyakuva this year what are your future plans ke? Are you willing ukuchubeka ne-poetry noma uthi ke hayi kulo 2023 ngicopha umlando futhi nginishiya khona lapho nawusala nichubeka? I'm willing ukuthi ngichubeke nayo i-poetry. Cause next year I'm planning ukuthi ngiyikhokhe yami i-album. Okay, nice. Yes. Bese ke ngiyahosta my first show cause solo nje ngiyakuma shows ebantu ngiyakuma shows ebantu bayasho abantu ukuthi hawu wena utawuhosta nini yabo utawuhosta nini so I'm planning ukuthi ngichubeke nayo i-poetry cause nangabe nje ngihleli iyakuhlupha le ndvo nangabe uthi uyayiyekela uva ngazuthi ngazuthi ke nyalo ngabe sengithole i-microphone ngiyabekisa uyabo noma ngabe wena ubotshele ukuthi awufuni yabo so iyakuhlupha ukhona ukuyekela angathi ukuthi itawuyekeleka yini. Okay, ngiyiphi ke mncedi nayo inkondlo yakho lotas highlight yona nje namuhla lesenhlitweni yakho isukela kuphi? Inkondlo lengingathanda kunihayela yona ngilethi bafati bafa bathi. Okay. Yes, le nkondlo lena isukela nangibuka tintfo letiwa bantu besifazane letinhle ke noko. Okay. Cause tintfo letiningi tendiwa bantu besifazane even bantfwana bakhuliswa ngibo tintfo nje letiningi tendiwa bantu besifazane yeah. And ngingathanda ukuthi ngente yona because ngiyinkondlo leyaqala yangenta ngathini bantu labaningi bangathi ngiyo laqala yangiveta futhi nakuma screens. Oh, okay. Phezu komkhono bafati bafabati bafabati ngivumeleni ngikhulume ngikhulume ngebafati bafati bafabati ngumncedi the poet tonke tinhlupheko talomhlaba tethwalwa bafati lusizi lwatiwa ngibo tidzingo tasekhaya ngibo ngingaka nje ngumsebenzi wemfati kusa kwakusasa kwatiwa ngumfati kudla kwakusasa kwatiwa ngumfati ngiye ngeva livi likhihla sililo ngumfati akhihlita tinyembeti indvodza imelele ngemzaqa imkhahlela imkhahlabeta kodwa kungilapho imbita ngesimomondiya sayo imbita ngeyellow bone hayi kahleni madvodza ngelwani loludlame umhlupha umhluphekisa indzaba ngumfati. Ufa art. Oh my God. Each and every day, women are hunted and killed like wild beasts. Not so long ago, a woman was killed, dumped, and found without breast. Not so long ago, a woman was murdered and grilled like green mealies. Another had her finger cut by her so-called lover. All this excruciating pain is faced by our women in the society. Cry, beloved Mama Africa. Yena lona lebekaguce ngelidvolo itolo asho ngalelithobako athi will you marry me? Asho swidi lemkhuhlane akubita ngesibutubutu namuhla setijikile tikley sewuguquke Mark Tyson ngani i-punching bag yakhe ikhona lapha endlini bathi ngumfa ati bantwana nabaphuma endleleni uva ngaleli khahla betako yimfundziso yakho la nkosi ngikhuluma ngemfati ngibone imoto ikhanya lilambule libovu akukapheli imizuzu lemingakhi ngase ngiyababona abafati balandzana balandzelana nematshalo sebayolila awu sekuvele kumehlulile ngibone ngebafati kufike timo letimatima eveni sababona abafati bashingilita bashikitela bashwilingana bashosholoza bancanca indzaba bayoshweleta kusomadzili bashweletela live labo bashweletela emadvodza abo bashweletela emakhaya abo bashweletela bantfu babo ngani bafati bafa bathi limile likhaya laphila laphumelela ngemisebenzi yemfati etitaladini sibona imisebenzi yetandla ngemandla emfati adlubulunzela atama atamela abantu bakhe kuhle kwamzwakhe mbuli nami ngithi make uyimbokodvo bafati bafa bathi bafa bathi phezu komkhono Nced the poet. Thank you. My name is Thembinkosi Mabuza by the way. Ngihlala endaweni yaseLutselutse kaManzini. I'm a fine artist. Okay. Since uyi-fine artist nje Thembinkosi, na ungasiqica nje ukuthi 2022 bobhizi ngani ngoba siyakubona ku-social media, siyakubona nasemaphepheni umuntu lobhizi nje. Usicocele kancane nga-2022 ukuthi kwentekeni empilweni yakho as an artist. Eish 2022 ngambita ngekuthi ngumnyaka lengirayize ngayo ngaphumelela ngaye. Okay. Emsebenzini wami. Ngikhonile kuhamba ngibone ama artist la international artists la from South Africa live. Okay. And then nginike umsebenzi wami. Okay. From well known Shisanyama or ngakubita ngeclub Exchange Lounge la kuphethe khona Mr Wacola Mabuza. Okay, so uyaba meet ema artist live Thembinkosi. Ugaine ini or it's just that ukuthi naku somdrawile for you then uyamniketa i-portrait yakhe, that's it. Lengakusho kubabukela emakhaya akusiko kona kuphela kugaina i-exposure. Okay. Ngigayine ne fan base. Like bangisita like financially ngakhona ku thenga i-material lenye ngicale ngakhe i-brand yami kabusha. Okay. And nekumaketha ke via bo social media and nekuthola ama connection from ama interview like overseas. Okay. Speaking of overseas, ufika njani ke lapho Thembinkosi ngoba mina bese ngikubona nje sikubona nebabukele uvele emaphepheni ukuthi kufike bo Cassper Nyovest now uya uphoze nabo. Sofika njani ke manje overseas? Think about it. Babukele emakhaya, lekungakusho ukuthi nje angiside kakhulu ama-artist kungimaketha online ku-social media, cause this is where la ama-international journalist angibone khona, abona nemsebenzi wami. I will mention one of i-artist le ngiphakamise kakhulu more than everyone le ngimbonile. His name is DJ Tira. Yes, bambita ngamakoya bearing. That man ungisite kakhulu because he went as far as showcasing my talent ku-Instagram page yakhe, which is something lengakavami kwenteka, yabona, to post your work and to tag you as well. So I think i-attraction ngiyithole kakhulu ngaye because there is a picture there la shuthe aphoze nayo and there is a clip ye-video lekhona leshoko ukuthi vele this is Thembinkosi Mabuza, naye uyakhuluma lapha. Yes. So udvweba laba ngale kubomzansi nakuletinye indzawo yini, Thembinkosi? La local wenda njani? Are you Cha. Working yini neba nema artist angala? Cha, akusiko ukuthi ngidweba ba internationally kuphela. It was for that duration, but ngiseta ukuchubeka nayo na this year because ngibonile ukuthi ingisite kakhulu. Na locally ngiyabadweba. I think last week I've met Miss Eswatini lomusha, naye ngimdrawile. Oh, nice. So ngibonile Maswati akhale kakhulu ukuthi I was focusing on international artists as well, so I've come back again and start afresh le ndlela because I know ukuthi ngiliswati and I'm proud of being a Swati. Yes. So ungathini ke, Thembinkosi, kula kubalingani bakho nje laba ama artist lesolo athi, hey, ngacala kanye naye Thembinkosi, but mina solo ngihleti ndzawonye bo Thembinkosi bavela emaphepheni akhashane. Eish. Ungathini kulabo nebakithi sebaphela umoya, Thembinkosi? Hey, lengakusho ukuthi abatimisele kude lokwendlela kutimisela emsebenzini wakho. Bafune lisito because lokumcoka ukuthi ugooglishe ngayo yonke into loyentako. Be it art, be it cooking, be it everything longayenda, yabona. And give yourself time when doing into leti kanje. Yabona, because abantu ngeke bakubone kanye. You have to show up kubantu. Yabo. Ukwende nawe and again, nawe and again, nawe and again, yabo. Kona siyathi sekucaleni akubi perfect vele, akuyuze futhi, yabona. But uma utawu practice, awu practice and create ama opportunity for yourself, because kulukhuni ukuthi abantu bangakubona if nawe ungadisi kubantu uveta umsebenzi wakho ukuthi wenda ini. So yini ke le kumotivate each and every day? Ngoba ngiyakubona umuntu wepencil every day. Yini ke lele kumotivate ukuthi, you know what, Mngozi, just keep on doing it again and again? I think lokho ngimotivate kakhulu ukuthi after i drawing ngiba nako lokuthi ngibe impressed about umsebenzi wami lesengiwentile and Wena kucala, labanye basengaboni. Cause if wena nawe ungasi impressed ngalolo kwendako, the next person angeke wathi ukuthi utawuthanda noma utawunani, so kufuna ube unetiseke wena, ngasho kanjalo. And nalokunye lengingangeta ukuthi ezimine nje ngifocuse kakhulu ka fan art to mm celebrity, so I usually after i drawing ngiposte from social media and then ngibathege or ngibamention, and then so far bayangijabulisa because they are responding back and ama responses abo ngilamahle kakhulu because bake bawushare nalomsebenzi, bangimention or go straight to me, bangicontact, hey, sicela naku lesibone ku social media. So it is something like lengiva ngazuthi langasuke kube bede yona nami ngese ngiphile because Thembinkosi an artist nakuhlanganisa into yinye, so we can't separate it. Okay, so what are you planning for lo mnyaka lona? Because 2022, yeah, ukuhambele right. Yeah, 2023 kuningi lengikubukile, yabo, cause uma ubuka nje just the start of it, There are few portrait lengidawenta as well ala kaNgwane of bantu labangazi ba setikhundleni letetulu. Once sengicalile, it's Miss Satini and lolo munye, unfortunately kwanyalo ngeke ngim-unveil. Okay, sisawubona nge-surprise. Yeah. So I think by December I'll be hosting my own exhibition. Nice. If nangikhone kahle, maybe financially ngikahle, ngitawubita one of the biggest celebrity in South Africa just for ukuthi bantu bayede and be entertained, because it's not about ukuthi bantu batawuhamba bawubuka nje umsebenzi wakho from a studio and bangasi entertain, because I think you have to mix i-art, yabona, so that kutoba nalobu mnanzi, kujatshule, kube right. So maybe some of ema-artists la-drawako, I will feature them as well kule art exhibition, yabo. Nani ngenteka nginibide nje just to cover up, guys. We have to be there. Okay, so since waqala kwenda umsebenzi wakho itandla, then bamfu bakubona ku-TV, newspapers, khona yini lasebeke befika kuwe ukuthi bete batofunza? Ngathini, ah, bakhona. Nedi kunenkinga lekhona. Uyakukhanza ukuthi ama upcoming artist abanale peer pressure ukuthi, "Oh, sesimbonile Thembinkosi, uvelile kuSwazi TV, wavela ku magazine, wavela kuphi kuphi." Nabeta kutolo kutofunza, babe nale intention ukuthi, "Okay, ngeta nje kuThembinkosi, obvious sengiyadi ngidawungena ephepheni, sengiyadi ngidawuvela ku TV, sengiyadi sekutawendeka nako." Bakhohle ukuthi they have to start ku base, banyuke kanyuke kucala with kancane. I-skill, yabo. So kungaba ukuthi nje emaSwatini labafise kufunza i-art abaye ngoba bafuna kufunza, bangajaki i-fame, because i-fame ita ekugcineni, yabona, yabo, cause I think nawuthi uthatha kubuka kahle lokhu umcwa ngile skill without fame, yabona, cause being famous ufuna ukuthi bakwade ngemisebenzi kucala, awumane ube famous nje for nothing, yabona. So ngingakusho nje ukuthi and babe bantu labafuna uku-investa, yabona, cause ka-drawing vele kuya-investa a lot of money, uya-investa, and i-drawing is not something like bhadala now now, yabo. You have to sacrifice nesikhathi as well, cause kungenteka ukuthi ulahlekele nangilabanye bangani nje, yabona, nge-drawing. So ufuna kube yinto loyithandzayo kahle kahle, yabona, cause i-sacrifice. Okay. Since ukhuluma ngokuthi i-sacrifice, ungathini ke kuma-customers akho? Since abantu abaningi bakubone ukuthi udraw ama-artist, are you willing, Thembinkosi, ukudvweba na nanaba labangadvumi, but lo muntu ufisile ukuthi yabo nje nabangena abantu sitting room yami bangibone ngibe ngilapha? I do take my orders from bantu labo, because it's not about drawing my international celebrities kuphela, because ngisesekaNgwane, so ngisayidzinga i-financial support kaNgwane. Yabona. Ungasilahli. So angeke ngisho ukuthi nyalo I'm good, like financial sengi-right, kude lengikudzingako kubantu, yabo. So I do take ma orders kubantu, ngibentele imisebenzi. Ngicabanga ukuthi lofisa ukuthi ngimentele angangithinza enombolweni yelicingo lethi 7831 4005, 7831 4005. Naku WhatsApp angangithola. Na kanye nasetinkundleni tekuchumana, Facebook page Thembinkosi Mabuza Art, and then Instagram Thembinkosi Mabuza Art 7.